แถลงด่วนจากสบทก.ด้านความมั่นคงและก็การต่างประเทศเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะผมมาขอเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยมี4ประเด็นดังนี้นะครับเรื่องแรกคือการลงพื้นที่เพื่อสังเกตการทุ่นระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่16 สิงหาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านรัฐมนตรีมาริตนะครับพร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศท่านรัฐ รวมทั้งผู้แทนกองทัพบกกระทรวงมหาดไทยได้นำคณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียนรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศและองค์กรภาคประชาสังคมด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากทั้งหมด33ประเทศ1องค์กร2องค์การระหว่างประเทศรวม36คนนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนต่างประเทศอีกจำนวนหนึ่งลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสังเกตการจากสถานที่จริงนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบวางทุ่นระเบิดโดยฝ่ายกัมพูชาในดินแดนไทยโดยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการบรรยายสรุปที่กระทรวงการต่างประเทศ1วันก่อนหน้านั้นคือได้มีการบรรยายสรุปในวันที่15แล้วก็ลงพื้นที่ในวันที่16สิงหาคมนะครับในการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะผู้แทนไทยได้รับฟังการบรรยายสรุปจากท่านรัฐมนตรีมาริตนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและก็ผู้แทนกองทัพไทยรวมถึงผู้แทนกองทัพบกนะครับซึ่งได้รับฟังเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับและลำดับเหตุการณ์ที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดในดินแดนไทยคณะยังได้เข้าสังเกตภารกิจนะครับเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในสถานที่จริงของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมและหน่วยทหารในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้เห็นหลักฐานการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาในดินแดนไทยโดยคณะได้รับทราบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้แก่ทุ่นระเบิดที่ลอบวางใหม่ซึ่งทำให้ฐานไทยบาดเจ็บและทุพพลภาพถาวรรวมถึงส่งผลกระทบต่อประชาชนและสังคมในระยะยาวด้วยนะครับนอกจากนี้คณะ ได้สังเกตการบ้านเรือนประชาชนในอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาพร้อมทั้งได้รับทราบ โทษครับพร้อมทั้งได้รับทราบการดำเนินการให้ความช่วยเหลือทั้งจากทางราชการและภาคส่วนต่างๆทั้งหมดนี้ก็เพื่อย้ำว่ากัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดดังกล่าวในดินแดนไทยซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยการกระทำของกัมพูชายังขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาที่ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นภาคีนอกจากนี้ยังเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่กำหนดให้ประเทศทั้งสองยุติการใช้อาวุธทุกชนิดรวมถึงทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วยการลงพื้นที่ยังเป็นการเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศพิจารณาทบทวนความช่วยเหลือที่ให้กัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและร่วมกันกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีในฐานะภาคีอนุสัญญาออตตาวาที่มีความรับผิดชอบเรื่องที่2นะครับการดำเนินการของไทยต่อกรณีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยกัมพูชาแบ่งออกเป็น2เรื่องนะครับเรื่องแรกการดำเนินการภายใต้อนุสัญญาออตตาวานอกจากการที่เรากระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือประท้วงโดยตรงไปยังกัมพูชาทุกครั้งรวมถึงการมีหนังสือไปยังมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจากการวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาแล้วในเวทีพหุภาคีเอกอัครทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติทั้งที่นครเจนีวาและนครนิวยอร์กก็ได้ทำงานอย่างแข็งขันนะครับในการขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้กรอบอนุสัญญาออตตาวาตั้งแต่เกิดเหตุและในขณะนี้ก็ได้เพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นโดยฝ่ายไทยได้จุดชนวนกระบวนการทางการภายใต้กรอบอนุสัญญาออตตาวาก่อนที่จะถึงการประชุมรัฐภาคีในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับเพื่อชี้ชัดและเรื่องการละเมิดอนุสัญญาที่เกิดขึ้นและกดดันให้กัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีของตนผ่าน Committee on Cooperative Compliance
ภายใต้ออตตาวาคอนเวนชั่นนะครับล่าสุดเมื่อวันที่30 กรกฎาคมที่ผ่านมาท่านทูตของเราที่เจนีวาได้เข้าประชุมเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงและรายละเอียดเกี่ยวกับการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาต่อคณะกรรมการดังกล่าวด้วยซึ่งจะมีการประชุมครั้งต่อไปในวันที่22 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะครับซึ่งท่านทูตก็จะเข้าร่วมอีกเช่นกันเพื่อจะนำเสนอข้อเท็จจริงและหลักฐานเพิ่มเติมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับขอเรียนว่าคณะกรรมการดังกล่าวเป็นกลไกของอนุสัญญาออตตาวาที่มีไว้เพื่อรัฐภาคีที่ถูกกระทำอย่างไทยเป็นต้นเนี่ยนะครับสามารถนำเรื่องการละเมิดอนุสัญญาเข้าไปรับการพิจารณาของคณะกรรมการเพื่อสร้างแรงกดดันให้รัฐภาคีที่ละเมิดอนุสัญญาในกรณีนี้ก็คือกัมพูชาต้องชี้แจงและแก้ไขนะครับในส่วนที่2นะครับคือในกรอบทวิภาคีไทยยังได้แสดงความผิดหวังอย่างยิ่งที่กัมพูชาไม่รับข้อเสนอของไทยในการร่วมเก็บกู้ทุนระเบิดในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่16 สิงหาคมและตามที่กัมพูชาโดย CMAA นะครับแถลงเมื่อเช้านี้โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาซึ่งเป็นท่าทีที่ย้อนแย้งกับคำพูดของกัมพูชาที่กล่าวว่าตนให้ความสำคัญกับการเก็บกู้ทุนระเบิดเพื่อมนุษยธรรมแต่กลับสร้างเงื่อนไขและปล่อยให้อาวุธร้ายแรงเช่นนี้ยังคงถูกใช้อยู่และยังคงมีอยู่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนและเป็นการไม่ให้ค่ากับชีวิตและความปลอดภัยของมนุษย์ที่เป็นพี่น้องประชาชนของทั้งสองประเทศนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนเพื่อให้เกิดความสับสนโดยผู้อำนวยการ CMAC เองนะครับเกี่ยวกับการนำเสนอทุ่นระเบิดต่อคณะทูตในการลงพื้นที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมขอยืนยันอีกครั้งครับตรงนี้เลยนะครับว่าฝ่ายไทยได้นำทุ่นระเบิดที่ตรวจพบทั้งใน2ลักษณะคือ1ทุ่นระเบิดที่ยังไม่ได้นำไปติดตั้งและ2คือทุ่นระเบิดที่ติดตั้งแล้วรวมทั้งได้นำเสนอชิ้นส่วนของทุ่นระเบิดที่ได้ก่อให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสและทำให้ฐานไทยพิการมาแล้วซึ่งถูกเก็บกู้มาจากบริเวณที่ทหารกัมพูชาเคยวางกำลังอยู่ไม่มีการบิดเบือนและไม่มีการจัดฉากใดๆนะครับการสื่อสารท่าทีของกัมพูชาในเรื่องนี้แสดงถึงความย้อนแย้งระหว่างหลักการและการกระทำอย่างชัดเจนหรือพูดอย่างทำอย่างหนึ่งนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศจะยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้กัมพูชากลับมาร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจและดำเนินการอย่างต่อเนื่องในเวทีระหว่างประเทศหรือโดยการนำประชาคมระหว่างประเทศมาพิสูจน์ข้อมูลและหลักฐานด้วยตนเองซึ่งก็จะนำมาถึงประเด็นต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับเป็นเรื่องที่3นะครับเรื่องที่3ว่าด้วยการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ Interim Observer Team นะครับวันนี้จนถึงวันพุธที่20 สิงหาคมกองทัพไทยอยู่ระหว่างการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ Interim Observer Team IOT นะครับซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติที่ประชุม GBC สมัยวิสามัญเมื่อวันที่7 สิงหาคม 2568ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์และคณะประกอบด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารจาก8ประเทศนะครับได้แก่มาเลเซียบรูไนสปป.ลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และเวียดนามรวมทั้งสิ้น14คนคณะจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชารวมทั้งการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติและจะได้เข้าสังเกตการในพื้นที่จริงเช่นพื้นที่ที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดและสถานที่ที่พลเรือนถูกโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาการลงพื้นที่ครั้งนี้จะทำให้คณะ IOT ได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์เห็นด้วยตาตนเองที่ไม่มีการจัดฉากใดๆและจะได้เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับช่วยชี้แจงให้ประชาคมโลกได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาเพื่อโต้กลับ ข่าวบิดเบือนหรือข่าวปลอมนะครับที่ฝ่ายกัมพูชาปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ประเด็นที่4นะครับการลงพื้นที่ของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC นะครับ
เมื่อวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพบกร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงมหาดไทยได้อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ICRC ในการลงพื้นที่รับทราบข้อมูลความเสียหายของพลเรือนและผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและการโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาโดยคณะผู้แทน ICRC ได้เข้าสัมภาษณ์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีด้วยการลงพื้นที่ของ ICRC ครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่ครั้งที่2ครับต่อเนื่องจากการลงพื้นที่ครั้งแรกเพื่อตรวจเยี่ยมครั้งแรกเป็นการตรวจเยี่ยมเฉลยศึก18ท่านนะครับที่สถานควบคุมตัวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่2เมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาการลงพื้นที่ของ ICRC เป็นเครื่องยืนยันถึงความพร้อมให้ความร่วมมือที่ดีของไทยกับองค์การระหว่างประเทศรวมทั้งยืนยันถึงความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ของการดำเนินการของไทยที่ยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกฎหมายสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมระหว่างประเทศตลอดจนหลักปฏิบัติสากลต่างๆนอกจากนี้ครับเมื่อเช้าวันนี้กระทรวงการต่างประเทศและสภากาชาดไทยได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศครั้งที่11ในหัวข้อการทำรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ในสงครามร่วมสมัยโดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนางมิรยานาสปอยาริชเอเคอร์ประธาน ICRC มาแสดงปาฐกถาด้วยงานปาฐกถาดังกล่าวนะครับจัดขึ้นทุก2 ปีนับตั้งแต่ปี 2546 ซึ่งส่งเสริมความร่วมมือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้และสำหรับไทยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงจากการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศสุดท้ายผมขอยืนยันครับว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหากับกัมพูชาโดยสันติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่และหวังว่าการประชุมต่างๆภายใต้กลไก RBC GBC และการประชุม JBC ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในอนาคตอันใกล้จะช่วยลดความตึงเครียดที่มีอยู่ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสู่การแก้ไขปัญหาในระยะต่อไปสุดท้ายผมขอในช่วงที่กัมพูชายังพยายามอย่างหนักเพื่อจัดฉากเหตุการณ์นำเสนอข่าวปลอมและบุคคลสมมุติผมขอให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนใช้วิจารณญาณในการบริโภคข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหาทางออกอย่างสันติครับขอบคุณครับ Good afternoon, members of the press and the public, both here in the press conference room and those following online. Today, I would like to provide updates regarding the Thai-Cambodian border situation on 4 main issues as follows. First, on the field visit to observe situations regarding anti-personnel landmines on the Thai-Cambodian border atศรีสะเกษ province. Last Saturday, on the 16th of August, Foreign Minister Marit, together with Vice Foreign Minister Rat and representatives from the Royal Thai Army and the Ministry of Interior, led a delegation of diplomatic corps from ASEAN member states, state parties to the Ottawa Convention, representatives from international organizations and civil society organizations engaged in mine clearance toศรีสะเกษ province. We were there to observe the site of landmines incidents planted by Cambodian forces on Thai territory. In total, there were 36 participants from 33 countries, 1 organization, and 2 international organizations, along with members of both Thai and foreign media. The field visit followed the briefing held at the Ministry of Foreign Affairs the previous day. On the 15th of August, there was a briefing and the 16th a field visit. During the field visit, the delegation received a briefing from the Foreign Minister, the Vice Foreign Minister, the Governor ofศรีสะเกษ Province, and the representative from the Royal Thai Armed Force and the Royal Thai Army. They were informed of the facts and chronology of incidents in which Thai soldiers were injured by landmines planted by Cambodia within Thai territory. They also observed demining operations carried out by the Humanitarian Mine Action Unit
and military personnel in Pumakhua,ศรีสะเกษ province. The visit allowed the delegation to observe evidence of the placement of anti-personnel landmines by Cambodian forces on Thai soil. Delegates received on-the-ground briefings and were presented with tangible evidence, including newly planted landmines that had caused injuries and disabilities to Thai soldiers, as well as long-term impacts on local communities and civilians. In addition, the delegation had a chance to observe civilian home in Kantaralak district,ศรีสะเกษ province, which suffered extensive damage due to indiscriminate attacks by Cambodian forces. The delegation was also briefed on the assistance provided to affected communities by government agencies and relevant entities. Again, all this clearly demonstrates that Cambodia planted landmines within Thai territory, an act that constitute a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity, international law and international humanitarian law, including obligations under the Ottawa Convention to which both Thailand and Cambodia are state parties. It also violates the terms of the ceasefire agreement, which oblige both countries to cease the use of all types of weapons, including anti-personnel landmines. The field visit further aimed to call upon the international community to reconsider the assistance currently being provided to Cambodia for demining operations and to pressure Cambodia to fulfill its obligations as a responsible state party to the Ottawa Convention. Secondly, Thailand's action in response to Cambodia's use of anti-personnel mines. Under the Ottawa Convention, in addition to formally lodging protests directly with Cambodia and sending official communications to Malaysia in its capacity as ASEAN chair regarding Cambodia's violation of the ceasefire agreement through the use of landmines in multilateral fora, our Thai ambassadors and permanent representatives to the United Nations in both Geneva and New York have also been actively advancing efforts under the framework of the Ottawa Conventions. Since the onset of the incidents, these efforts have now been further intensified. Thailand has initiated formal proceedings under the framework of the Ottawa Conventions in advance of the meeting of the state party scheduled for December this year. This is intended to clearly highlight Cambodia's violations of the convention and to exert pressure on Cambodia to fulfill its obligation through the Committee on Cooperative Compliance. Most recently, on the 30th of July, our permanent representative in Geneva attended a meeting to present the facts and details concerning Cambodia's violations of the Ottawa Convention to the Committee on Cooperative Compliance. The ambassador will again participate in the next meeting of the committee scheduled for the 22nd of August to present additional facts and evidence related to these incidents. It should be noted that this committee under the Ottawa Convention allows affected parties such as Thailand to bring cases of violation for its consideration. This process aims to exert pressure on violating state party, in this case Cambodia, to provide an explanation and take corrective action. On the bilateral framework, Thailand has expressed its deep disappointment over Cambodia's rejection of Thailand's proposal for joint demining efforts during the Regional Border Committee or the RBC meeting held last Saturday, the 16th of August, as well as the press conference this morning by the Cambodian Mine Action Authority or CMAA, which cited various pretexts. This position is inconsistent with Cambodia's stated commitment to humanitarian mine clearance. Instead of cooperating, Cambodia continues to impose conditions and allow such deadly weapons to remain and to be used. This constitutes a clear violation of international humanitarian law and the ceasefire agreement and reflects a disregard for the lives and safety of civilians of both countries. In addition,
Misleading information was presented by the Director of Cambodian Mine Action Center, or CMAC, himself, creating confusion regarding the display of landmines to the diplomatic delegation. During the field visit this past Saturday, in fact, Thailand showed landmines which has been recovered, including undeployed mines, those are already planted and defused, as well as fragments of landmines that has already maimed Thai soldiers. All the landmines were retrieved from Pumakua area at previously occupied position by Cambodia. The presentation was complete, it was factual, and it was entirely free from distortion or staging. Cambodia's stated position on this issue demonstrates a stark contradiction between its rhetoric and well-accepted principle and the actual practice. The Ministry of Foreign Affairs will continue to urge Cambodia to cooperate with Thailand in demining in a genuine and sincere manner, while also pursuing the matter in international fora or by facilitating further visits by diplomats to verify the facts and evidence firsthand. This leads me to my next point, which I wish to address, which is a third issue that I would like to point out today on the field visit by the Interim Observer team. From today until Wednesday, 20th of August, the Royal Thai Armed Force are organizing a field visit to provinces of Ubon Ratchathani,ศรีสะเกษ and Surin for the Interim Observer Team, or the IOT, a mechanism established by the decision of the Extraordinary General Border Committee meeting on the 7th of August. The IOT delegation comprises defense attaches from 8 countries, namely Malaysia, Brunei, Laos PDR, Indonesia, Myanmar, the Philippines, Singapore, and Vietnam. The delegation will visit the operations center of the 2nd Army area to observe activities on the ground and to gather first-hand information regarding Cambodia's violations of the ceasefire agreement, as well as its obstruction of demining operations of the Thailand Mine Action Center, or TMAC. They will also conduct on-site inspections in areas where Thai soldiers were injured by landmines and locations where civilians were attacked by Cambodian forces. This field visit will allow the IOT to witness verifiable and unstaged evidence firsthand, which will enable them to convey the truth on the violations of international law and the ceasefire agreement by Cambodia to the international community. This will also help counter persistent disinformation and fabricated narratives being disseminated by the Cambodian side. Fourth, on the field visit by ICRC. Last week between the 11th and the 14th of August, the Royal Thai Army, in coordination with the Ministry of Foreign Affairs and the Ministry of Interior, facilitated a field visit by officials from the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, to assess the damage and impact on local populations resulting from armed clashes along the Thai-Cambodian border, particularly due to the indiscriminate attacks by Cambodian forces. The ICRC delegation also had a chance to interview the affected residents in the provinces of Surin,ศรีสะเกษ and Ubon Ratchathani. The visit marked the second field mission by the ICRC, following its first visit on the 5th of August to inspect the conditions of 18 Cambodian prisoners of war being held at a detention facility under the jurisdiction of the 2nd Army area. The ICRC's visit serves as a testament to Thailand's consistent and constructive cooperation with international organizations. It also reflects transparency and accountability in Thailand's conduct, which is firmly grounded in international law, particularly international humanitarian and humanitarian law, as well as relevant international standards and practices. In addition, earlier this morning, the Ministry of Foreign Affairs, together with the Thai Red Cross Society, co-organized the 11th Princess Mahachakri Sirinthorn Lecture
on International Humanitarian Law, IHL. This year, we are honored by the presence of Ms. Mirjana Spojarich-Ecker, President of the ICRC, who delivered a lecture on the topic, Upholding Humanity in Contemporary Warfare. This lecture is very timely. It's held every 2 years since 2003, aimed to disseminate knowledge on IHL, an issue that is of high public interest, especially under current circumstances. And for Thailand, this is a matter of utmost importance, as the country is currently suffering severe consequences from violations of international humanitarian law. On my final note, I would like to reaffirm that Thailand remains committed to peacefully resolving differences with Cambodia through existing bilateral mechanism. We hope that the upcoming meetings under the RBC, the GBC, and the JBC frameworks will help de-escalate current tensions and lay the groundwork for long-term resolution. Lastly, during this time in which Cambodia is making considerable efforts to stage incidents, disseminate false information, and use individuals with fraudulent credentials, the public and media are encouraged to exercise discretion in consuming news and information. This is essential to prevent misunderstanding and to foster an environment conducive to a peaceful resolution. Thank you. อันนี้ คือทั้งหมดของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมจะเปิดโอกาสให้ทางท่านสื่อมวลชนได้ถามหากท่านมีคำถามนะครับ The floor is now open for any questions if you may have เชิญครับเชิญด้านหน้าครับสวัสดีครับท่านโฆษกกับผมณภัทรจากสำนักข่าว NHK นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเป็นภาษาอังกฤษนะครับ After Cambodia's refusal at the RBC on Saturday, would Thailand welcome international independent demining experts, not only for demining efforts, but also to identify and verify the nature of these mines? Thank you. Let me provide answers in two separate issues. Firstly, on welcoming a delegation, international organizations, yes, we welcome them. However, we are capable of demining our mines, and we have done so, as you have been reported that 99.5 of the total territory of Thailand has already been demined by TMAC. So we have full capability to do so on our own. However, we welcome them. That comes to the second part of your question. We welcome them to come and observe, like we have just done last weekend, to observe and see for themselves, to see firsthand unstaged information that there exist landmines, new landmines that's just been laid by the Cambodian side in Thai territory. That is a welcome. That is definitely welcome. มีคำถามไหมครับถ้าไม่มีขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ